berteduh aja dulu di bawah alat ini. Hujan ini, nanti kau sakit. Udah berteduh aja dulu di bawah ini aja. Ayo, come here, come on guys. Udah di bawah alat ini aja. Aku aja di sini. Udah di bawah ini, di bawah. Biar kau nggak kehujanan, nanti kau sakit. Bawah ini aja ya. Nggak apa-apa itu. Udah di bawah ini aja ya. Bawah ini. Nggak apa-apa itu, nggak apa-apa. Ah, gitu dong. Saya nggak marah itu. Saya orangnya baik kok.